Que hola Sere. Hello everybody, welcome back to my channel. Thank you so much my subscribers. Today I have a color swatching for you guys. Hoy tengo unos ejemplos de los colores de Glam and Glitz. These are by Glam and Glitz. Son acrílicos, colores que yo he ordenado por Amazon y también por una tienda específica donde yo voy para coger cosas de uñas y de beauty, etc. Nada más quería enseñarle a ustedes cómo trabajan estos colores y lo quería hacer en los dos, inglés y en español. I want to show you guys a few swatches and show you guys how these colors work for me. I want to do it bilingual in Spanish and in English. Así que espero que disfruten el video este. Si son de algún país latino o hispánico, déjame saber en los comentarios. If you are an English speaker, let me know in the comments. If you are bilingual, also let me know in the comments. Si eres bilingüe, déjame saber en los comentarios también. Te voy a dejar para disfrutar el resto de este swatch, pero voy a regresar al final para enseñarle un poco más swatches y cómo lucen después de gel. I'm going to come back at the end and show you guys exact swatches on nails and show you guys how it looks like with the gel on top at the end. So stay tuned. Todos los links y la descripción y la clave para donde comprar estos productos de mi Amazon Store van a estar en la caja de descripción abajo, así que la van a poner Read More y ahí te va a enseñar dónde comprar todos estos productos, así que no se preocupe. If you are trying to find direct links, they're all going to be in my description box. Just go ahead and put under Read More and you have all the links to each color and all linked to my Amazon store, and it's exactly where you'll be able to find everything that I use. Like I mentioned before, most of these you can all find on Amazon. However, I purchased them between Amazon and a specific local nail supply store. Okay, ahora aquí ya estoy empezando con las uñas. As you can see, I'm already here starting on these nails. So what I'm doing is I have one stiletto, and then I have one ballerina and one coffin. They kind of got lost in the midst of everything as far as like their shape, but it's still pretty good. I just wanted to swatch the colors and just try out a few different shapes, you know. Si ven aquí, tengo un estelero, un coffin y un ballerina. No me preocupé mucho de el shape, me estaba enfocando más en practicar los diferentes tipos y también mirar los colores, al igual de hacer lo que terminé haciendo con los jewels. Like I said, I wasn't too concerned on the unison of all the nails. I was more concerned over just practicing and doing a few designs. Algo que tienes que tener en mente cuando usando los colores como este y el azul en el medio es que te manchan la brocha, así que cada vez que estás metiendo tu brocha en el monomer o en el líquido de uña, asegúrate que estás limpiando la brocha bien porque no quieres que cambie el color del monomer. Ahí te voy a enseñar lo que pasa cuando dejas que el color se colecta. I'm going to show you what it looks like when you build up and stain your monomer.
what you want to do is when you're working with colors such as this blue and this red, make sure you're cleaning the brush thoroughly each time you dip back into the monomer. And all I mean by that is just brush it against the paper towel, make sure it's as clean as you can get it before dipping back in. This is going to make the outcome of your nails a lot better, especially if you're going back and forth with other colors. También si estás trabajando con otros colores, te va a asegurar que no te mezclen los colores y no te arruinen la set completo. Okay, so today I'm using a clear cover just to put over the nails. I'll go ahead and tell you that in a second what it is. Ahora estoy aplicando el transparente cover arriba de todas las uñas. Ahora te enseño cuál marca es exactamente. Y ahora estoy empezando a afilar las uñas. El estilero este que dije, y este es el color Sunburn. Ahí se me cayó el dedo. Oops. This is the color Sunburn, and it's the stiletto now. I am just filing now, correcting that shape, making sure everything's good. I actually tried to do as much as I could without using the drill. Hoy traté de hacer lo más que yo podía sin usar el drill. Ok, so ya ahora estoy usando el drill, la más estoy usando para refinar todo, ir por las orillas y la más para hacer todo súper smooth por arriba y todo. Now I finally busted out the drill. I'm just going ahead and refining everything on the edges, making sure that everything's straight, and going ahead and smoothing everything down as well. I must say I do like all of these colors. However, the only issue I encountered was the blue. If you do not have a thick enough cover on top, you can definitely get very ugly scratch marks that will not go away when you put gel on top, and you will be able to see all the like buffing and everything. The red, I think everything is fine with the red. It's a beautiful color. It is going to stain everything though. Just FYI. La única el único complaint que yo tengo, en realidad todos los colores son bellos, es que el azul, si no estás bien cuidadoso, puedes ver y no tiene suficiente top coat o cover por arriba, se puede ver todas las marcas del buffing, todas las marcas y todos los scratchings y todo del file, de la lima. Así que tienes que poner suficiente cover por arriba. Entonces el rojo, no tengo ningún play, súper bello. Lo único es si te va a manchar todo. Espero que disfrutaron este video. Espero que puedan darle un like, comment y subscribe. I really hope you enjoyed this video, you guys. I'm so glad you enjoyed. Hope you enjoyed. Hopefully you guys can drop a comment, leave a like, and make sure you subscribe. Thank you guys so much for watching. We're on the road to 2,000. Lots of love. Let me know what number subscriber you are, and let's get to 2,000. You guys, I love you guys. Mwah.